الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, районцоял, дагъистаниял, бусурбаби, Аллагьасул тӀаса унареб салам лъеги нилъеда. Амин. Хадуб, диналъул вацал, Аллагьас нилъер ккурал кӀалалги, рахъарал сахӀалги, рарал таравихӀалги къабул гьареги. Нилъер хваразда Аллагьги гурхӀаги, чӀаго ругезда, лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракатги лъеги. Аллагьас унтаби, балагьал нилъеяса рикӀкӀад гьареги. Хадуб, диналъул вацал, нилъеда киназдаго лъала нилъер Дагъистаналда бугеб ахӀвал-хӀал. Гьеб ахӀвал-хӀалалда тӀасан нилъер кӀудияс, муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьабураб хитӀабги. КигӀан захӀмалъи, къварилъи баччулеб бугеб нилъее гӀоло кӀудияс. КӀудияв цӀакъ захӀмат ккун унтун вуго. ХӀалица кӀалъалев вуго. Нилъедехун хитӀаб гьабулеб буго. Нилъ кин рукӀинел кӀалбиччан къоялъ, нилъ кин рукӀинеб гӀидалъул сордоялъ, щиб нилъеца гьабилеб гӀидалъул къоялъ? Иншааллагьу рахӀман, кӀудиясул амруялда нахърилълъун гьабиларо нилъеца, Шамил районалъул жамагӀат, бусурбаби, гӀалимзаби рокьулел, кӀудиясул адаб тараб жо. РукӀина нилъ кӀудияс абухъе хьвадулеллъун, хьвадиларо нилъ хобалазде, раларо нилъеца мажгиталде хьвадун гӀидалъул какал, ритӀиларо нилъеца лъимал садакъа босизе, щибаб рокъоре хьвадизариларо гӀидалъул къоялъ, нилъ рукӀина нилъерго рокъор, нилъеда абухъе кӀудияс, хобалаздеги инаро, гӀидалъул какги рокъоб бала, садакъаги нилъеца нилъеего гьабила, лъималги хьвадизе риччаларо, мажгитаздеги инаро. Нилъеца, иншааллагьу рахӀман, нилъеда тӀад ругел чагӀияца абухъе гьабила. Теларо нилъеца кӀудиясул адабги, нилъеца баччизабиларо нилъее гӀоло кӀудиясда захӀмалъиги, нилъ рукӀина тӀад тарал чагӀиязе мутӀигӀаллъун. Диналъул вацал, росуцоял, районцоял, дагъистаниял, вацал-яцал, нужеде ахӀи буго, гьари буго, хӀели буго, гьав нилъер муфти кӀудиясул, къуддиса сирругьу, хитӀабаласа хадуб, нилъеца гьабизе буго кӀудияс абухъе. КӀудияс абухъе нилъ хьвадизеги руго. Иншааллагьу рахӀман, нилъеца гӀодоб теларо кӀудиясул рагӀи. Аллагьас хъван батанани. ТӀоцебе дица ахӀулеб буго нижер росо, ГӀасаб росо, ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, жанив вахъараб. Гьев ГӀабдурахӀман-хӀажиясул ирсилас муфти кӀудияс абураб жоялда нахърилълъине рукӀине. Ниж гӀестерил жамагӀат, хабатӀеги ине гьечӀо, руччабиги бихьиналги рокъорги рукӀине руго, лъималги хьвадизе гьечӀо, какалги рокъор разе руго, нижеца щибниги муфтияталъ, диналъул церехъабаца абураб жоялдаса ниж хилиплъизе гьечӀо. Гьединго, иншааллагьу рахӀман, хьул буго, Шамил районги кӀудияс абураб къагӀидалда нахърилълъине руго. Гьединго дагъистаниялги, диналъул вацал, бусурбаби, яцал, иншааллагьу рахӀман, тӀад ругел чагӀияца абураб къагӀида гьезги гьабизе буго. Я БетӀергьан Аллагь, Аллагьас нилъер гьабураб гӀибадат къабул гьабеги, ккурал кӀалалги къабул гьареги, рахъарал сахӀалги къабул гьареги, рарал таравихӀалги къабул гьареги. Нилъер, нилъ нухда ритӀулел нилъер чӀахӀиязе Аллагьас сахлъиги кьеги, гьезда аскӀоб нилъ къабулаллъунги гьареги, Аллагьас гьезие халатаб гӀумруги кьеги, нилъ битӀараб нухда тӀоритӀизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.